Bona chi ti ta na boi. Sang le ya ni ti ta boi. 1500. Chu tarik khat le na boi. Ka ta kan ti le, boi, ka ti ta te se boi. Jan le pung 8 lang le sam ta ra bom chu. Pung 8 lang le la ro. Sam pai hin ta. Tarik khat le, boi, ka ti pa ta ni ti na nge, o boi. Ti pa le se Pathen, Pathen na boi, na boi. Ai le le, o boi. Ai, ai. Pe ngai poi. Akho poi po. Baran le yam tan. Akho poi. Na gi phan lang le. Akho he. Baran le yam tan ho lo pi. Ni dang dang le si. Lan ve tan. Tam val cho. Ni dang le la le ju he. Chi phone hi achama on off chi chi jeng ji hilou le, aki on doh jong le thi pai pai ji. Charger tu le vang chun chomkhat khat kimang thei. Charger na bol doh le thi chet chet di hi. Hichi hung ki on doh jong le chomkhat na man le mit pai pai di hi. Achama mit kit ta hi. Achama hung ki on kit. Chi khat vei charger ga tung a. Charger ga tung e. Charger ka tu ya hung ki on doh di cha. MIUI hung doh ta, MIUI. MIUI hung doh ta. Le charger ka bol doh le mit chet, mit chet na. Hiche kan siam dia a. Battery la doh ding. And we remove this. Hiche va resistor khu. Hiche khu jumper bol ding. Jumper kichai tua hi success nam itiyam test hi. Charger tu lou a kion dong thei tam. Chem hi. Without charger. Okay, without charger, new airport tai success. Success tai. Lai lha jong le boi ta hi. Success ahi tai. Oppo A12 display kan khel ding. Masapen a SIM tray na ladoh ding. Dana top final. Ladoh ding tan le. Screw khat ding. Battery connector. Battery ladoh ding. Battery ta hi a kon deh doh a le kibol ding ham. Le kibol le. Uri ta na ta ngai ta cha. Uri kitang ma ta na ta lo. To ko ta ya. Ong. Ai, sial tin. Tua hi display lui pa, display pa ta kai doh hin. Hilai a bailam a chu in a in lang, bol in lang. Bol in lang. Ban le gam lui ho hi ladoh ngai ding. Gam lui kati pen chu chulai gei gei display kibehna gam ho. la tai a. Oppo. Hello, hepu hi a YouTube, a phone a YouTube hi chi thei lou e. YouTube ka vet louna, news ho ka ngai louna. Hapta khat lang ahi tai tin. A phone a in choi jing, ka sem phat pi tai. A reaction la ve te. Sum kan la pi lou ve a. Hepu. Yo, pha tai. Thei ta chu. Budget ta ba ta, pe nga. Pe nga hi, budget ta chu. Kan mo sem pi ta chu. Sum pe ngai lou pi. Ha? Pha ta chu. Oi, te ve ta. Akime khel khat mai chu. Ha? Akime khel khat mai he. Pe ngai poi. Pe ngai hi. Pe ngai hi. Sum lut lou pi chu, hi chu chu. Nidang le, a lut te le, pat i khel te le, lan na ve tang. A kho poi pu, baran le ya tang. A kho poi. Na, ki phat lang le. A kho hi. Baran le ya tang, kho lou pi chu. Nidang dang le si, lan na ve tang. A kho hi, ki koi. Koi o, free a, free dia ka sem ti, nidang le la di cho. Nidang le la de. Tam val cho. Nidang le la di cho he. Kipa me le. Free a dia ka sem pi ne, iti ka ti vang nom hen. Jakhat ei pi te te. Kipa jal a ka pi ne hi. Cha na don ne tin, cha don na ka nei de mai. Free dia. Kiti a, kisei a. Bahara nei jengin ka ti vang, a dan jakhat ei pi te te. Ka kimo la ta e, no mo sa e vo. Tua hi Redmi A1 display khat khel kit ute. Redmi A1 new model pa. Chi la doh ding le, chi keu doh ding. Tan den ta. Glue removal thei chu la cham lou a. Le lou a yang chu. Ma lou ta thu. Gam hi inu chang le, chilang kai ne han lo. Long o yang. Bon a han nu lo de. Hoi. Ban den chilanga hi. Selfie kom la jong tam nu lo de, ban den chilai sensor ta la jong. Khat lo de a. Chuti lo le. Non lo teng la bui thei de. Chu tiang kai kon le chun don nok de. Chulang hi mi alut masan lang, kan hong dan. Le. Chu hi connector hi. An ga to kek ngan ti da. Okay. Chai chai. Guys, tuchun Johal Phaicham line a lhai auto tol pa ne auto tol mi khat in auto tol mi khat in hiche phone hi New Bazar langa khu alhai tou langa amu. Ahile aneite adel le del pha talou. Amu dan jong chu auto gari a hi kipe lou ama auto alhai. Ahile khat ho lou phone neite chun akisah u khat ten helou. Tua auto tol hepa hin ala a, adel le del phalou tua chu. An kol kol jong akina chu a screen jong boi ta na. Screen kipick thei talou, jona java in tua va kit talou. Hiche chu, kei koman Choilun a phone chom a, hiche phone a hi sim chu katu hon a, neiten an kol ding kanga hon ahitai. Ama jong thil kathah in kating jo teng kahung kit de tin, hiche phone hi jo teng le aneiten ahung kila de he. A display vang se ahitai. Pachat mai hepa chu, midang khat le akiko tup le sim ladoh le mang tai. Mi kibang lou na. Mepoh du loi kium, mekang du loi kium, metam du loi kium. K14 K103. Hello me, cho thana che K14 langai na no mo mo. Battery ang lhou na. Chi charging pin khel de. Charging lut talou. Hoi de, chi kan khel de ha. Ai bi pen to. Charging pin. Nasa mama. Kan khel de a. Tu chai tai. Charging pin tu chai tai. Pin khat ve ka test u ta. Kan on, on. Charging lut tai, charging lut tai. Success. Charger kan tu de ha. Lut tai, success. La khat ga lhau te. Cho the che. Charging hoi sel che ta ya. Lai sunga kiheng ma na pa. Charging thei ta ban. Kuti te ve pa. Ha? Kuti ke to yeng o. Pi dai pa. Ala, ala. Kung siam jal jal ta. Siam di na dei phat le. Kichai val ta chu. Ha? Kichai val ta e. Bible chang lang na kita ai. Cha ta. Ta de i bol bol na chi thei ta na boi. 1500 boi. 1500. Chu tarik 1 le na boi. Ka ta kan chu le, le boi, ka chu pa le se boi. Jan le pung 8 lang le sam ta ra bol chu. Pung 8 lang le la ro. Sam pai hin ta. Tarik 1 February, March a, March tarik 1. March tarik 1. Hoi, anu mo no ho. Le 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 pa mo. Ka hi, chi mo no ko. Ama na, ka na mi nga hi ka mo bo ko. Chi la ya hi ka mo ya na boi. Service tong khat le ni la tu ka la hi ka ram do ya na si ki sa to. Kai khat le ba ta ka kipa ta ni ki na nge a bai. Kipa le se Pathen Pathen na bo na bai. Na ba ha kipa na hi Pathen na he ma ma nge ba. Bible chang ko jong na ta lu ba. Ai ti ya na na pe phone ang se ya. Ta ang se ka ko ko ki jong ta bai na. Sini ni pa ma ko ki jong di. Ni ka na na pe ni. Adang ko ma chi na ko ma sem sa ma. Ai la la o bai. Ai. Electric heater. Hiche hi agui lai a lun ahin, hiche pen hi agui hi. Abul lang chilang leng lha tai. Hiche abul a kial ding ahin. Hiche thah to ding a. Hiche kan bol ding. Ken sa to diu hei. Hei, hei, hei. jin jin tabang na. Aja ma. Na sa. Ala, bang ka chana ka la ni lai na ba chana. Nang speaker ha. Ngei ne, tabang he a. Ha? Abui bong ti long. Phalbi lai vang chu, niam chikhat jong na. Ka su ka nei. Hapta ni dang chi ta, so dan la ang ta, ka poro le, chi yung de, kai kit, pan ta kit. Phala alang bang ji. Phala alang bang ji. Phala alang bang ji. Agoi nei lou no? Nei lou. Jana tu na leta ta, jang boi ka ni ha. Pathen in, Pathen in kon tin, ichan chan a min bek kin an la in. Pathen in malam a sum le pai Pathen in bu je, mi a hung ha hung ji ha. Pam le se. Kai la to to la hung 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 ta se. Jan la le ka man to ra ba to. Jan la le na. Pam le se, ka pa jong ba ha ta ke na. Jal la sa wa hoi mama ta. Tu tu ba kan ban, ka ban, ka ban, ka kan ban, ko la to lo le ki ha lo ki. Kan ban to ai chai hi. Mun tam ta si mun kan chi ko ka na nai ka mu. Ama chu khat. Vivo ja nia, neo pen chu na. Pe ngai lou to. Yon do le, le thi le le. A battery dem ko ja battery to pha ko le. Last week ni. Mun dang hong a dia mun dang chu man. Chini liang. Alui pa chu ham. Alui pa chu. Fan chu. Ka ti la chu battery chu. Ata pa. Alui pa chu pum ba ta lo. Okay, chi. A jack ka khel chai tan, khatvei ga test u te o. Lum doh nam. Chi nam iti ham chu. Okay. Okay. Okay, che tai. San thim thim ta khona, che tai. Good. Ai che tai. Lai hi, chonse bel bol jong lam se ka ke tai he.